Hérna, ef við byrjum á að skoða þetta dæmi hérna sem að ég sleppti í gær eða náði ekki að klára í gær, getline og cin. Það líklega búin að setja. Hérna, það lítur svona út og það sem að verið að, sem sagt, það svolítið bara ósamræmi í því þegar við erum að nota þennan píluvirkja, ef við segjum cin, píla, píla, texti, sem sagt, ég hérna með tvö karakter fylki, sem að geta geymt einhver texta, fyrst segjum við sé píla píla texti 1 og þá erum við að lesa inn í þessa breytu sem heitir texti 1 en svo nota ég líka hérna cin.getline til þess að setja inn í textan. Hérna var ég ekki örugglega búin að fara með ykkur yfir það að það var svolítið hættulegt þegar við værum með að við gætum skrifað yfir Þess, eins og hér erum við búin að búa til fylki sem að á að taka já 20 stafi eða effektivt 19 af því að fyrir einnig verið þetta bænari 0 Var ég ekki búin að tala það, það getur verið svolítið hættulegt og maður getur fara að skrifa yfir eitthvað annað, sýna það ok, sagt, þá þetta fallina sem heitir cin.getline það til þess að koma í veg til að sagt, forða okkur frá þeirri hættu og það virkar þannig að eins og því ég segi hérna cin.getline texti 2.20 það bara þýðir það að þá að lesa af stjánum seti inn í breytuna texti 2 og svo þýðir þetta 20 þýðir bara það að texti 2 20 bæta á lengd og þá bara passar fallið það að setja aldrei nema 19 stafi inn þannig að við lendum ekki því að fara að valta yfir næstu breytu á eftir og hérna þannig að það markmið með þessu getlan fallið og svona þetta svona öryggisfallið við getum orðað þannig en sem sagt að það smá munur á því hvernig píluvirkin virkar við segjum síðan texti og síðan getlan og ég ætla aðeins að fara yfir það Og mér finnst best að skýra með því að hugsa spá bara nákvæmlega í hvernig hérna þetta inntak á sér stað. Semst, ef ég með til dæmis einhverja svona skipun cin texti 1 og svo segi aftur cin texti 2 Þetta eru lesin í tvær breytur og segjum sér svo að sem innslátturinn sem á sér stað að það kannski skrifað eitthvað hérna J og N og svo ætla ég að tákna með sem, svo ítt á Enter og ég ætla að tákna það með aftur, svona aftur á baks skástrik N í rauninni ég setti þarna hotklóð í kringu að hnykkja því hvernig sem við táknum þann þetta á sem þetta segja hér slegið Enter og þá myndi J og N vantala fara inn í texti 1 og síðan segir mér eitthvað hérna Jón Pétursson eða eitthvað er slegið inn og svo aftur slegið inn Enter hvernig virkar þessi píluvirki? Hann virkar þannig að sagt, þessi píluvirki segir ok, hér, ég gerir ráð fyrir því að ég hef skilgreint sem karakter arrið og ég hef ekki sett það hérna á töfluna það sé bara skilgreint eins og var skilgreint hér kar texti 20 til dæmis Þetta virkar þannig, hann býst við að fá texta og hann segir, ok, hér fæ ég inn jóð, fínt, set það inn í texti 1, hér fæ ég inn o, set það inn í texti 1, hér fæ ég n, set það inn í texti 1, svo kemur hérna endið ták og þá segir hann, já, heyrðu, þetta búið, ég á ekki að gera meira. Þannig að hann stoppar hér á milli sem á eftir enninu, á undan endirinu. Þetta endir verður henni eftir í þessum buffer sem ég lesið er úr. En ok, Nú erum við stödd hér og svo kemum bara næsta skipun hérna sín píla píla texti 2 og þá heldur hann áfram að lesa og segir já ég fekk hendir en það bara eitthvað drastl, ég nota það ekkert, ég hendi því það á bara eitthvað til að aðgreina þessar breytur þannig ég hendi því og svo lesa hann p og t og á svo framvegis og ennið endrað að lesa svo kemur hann að þessu og þetta verður bara eftir hún stoppar hér þannig, og þetta virkar fínt ef við erum að nota þessa píluvirkja inn tóma en aftur á móti ef ég myndi segja hérna cin.getline eins og ég var að gera hérna svíja opnast texti 2.20 og sko það skiptir ekki máli það má kannski spurja af hverju nota ég þá ekki alltaf getline en kannski hef ég verið að lesa einhver inntekur breytu hérna undan skiptir einhver máli endir tákni er eftir hérna eftir síðasta píluvirkja Þannig að núna myndi það virka þannig að cin píla píla virkar alveg eins og hér þegar cin
þegar þessi skipun búin, þá eru áfram stödd hérna undan endertákninu. En Jetline virkar öðruvísi, það virkar þannig að það bara býst við að fá texta og þegar það kemur endert þá segir, ok, þá ég búin að fá allt. Núna var þetta endert hérna eftir frá píluvirkjanum, þannig að Jetline fær bara endert beint inn. Þannig að það bara segir, ok, það búið að lesa það sem ég átti að lesa, þetta var tómur strengur sem ég átti að fá. Þannig að það fyrir ekkert inn og svo bara heldur áfram. Þannig að ef þetta væri bara svona, þá myndi rauninni þessi, þá myndi vera búið að lesa hérna Jetline, það myndi lesa eitt enter dog og stoppar svo. Svo erum við bara stödd hérna á undan Peterson. Svo kemur eitthvað aftar, eitthvað sé inn eitthvað og þá myndum byrja að lesa þetta Peterson. Sem sagt, píluvirkin, hann hendir út svona enter tóknum eða það sem kallað white space, enter tóknum, bil, línum, nýlínu tókn og eitthvað svo leis. Þetta sýnir sem stundum kallað bil eða ígildi bils. Hann bara hendir því út þegar hann byrjar að lesa, svo þegar hann fær eitthvað sem hann til að byta stætt, þá lesa hann það og stoppa svo í næsta nýlínu tókn. Jetline, það býstu að fá strax inn eitthvað sem getur notað, svo hættir það þegar það fær inn næsta endertákn. Út af þessu, þá sem það, ef ég bara geri þetta nákvæmlega hérna eins og þetta þetta dæmi, ég ætla að henda út þessu hér og nú þetta bara orðið dæmi eins og ég var að skoða á þann. Við búumst við að hann sé að lesa inn tvo strengi. Ef ég prófa núna að keyra þetta að þá ég núna að lesa fyrir strengin nú ég í þessari síðan texti hér og ég slæ inn eitthvað Jón, Jóð og N og svo slæ ég enter þá bara eins og forritið sé búið af því að þetta skildi hérna eftir enter táknið skrifa út það sem lásum inn sem var Jóð og N kemur í Jetline fara enter, þá segir það bara búið, það bara fer áfram. Þá fór ekkert inn í þessa breyti sem myndi texti 2, þannig að skrifast ekkert út og svo hættir það. Og þar kemur inn þetta, sem sagt, ég talaði í gær, við gætum þetta IO manip, sem við gætum nú meðal annars verið að nota til að nota þetta set vaf. En ok, við getum líka nota það, að það sem sagt, skilgreint eitthvað sem heitir þetta tvöfalt af S og stendur fyrir þetta white space eða sem þá í rauninni eins og bíl eða ígildi bíls eða og það sem allt og sumt sem þetta gerir að það bara getur upp öll svona white space þanga til að kemur að einhverju sem ekki white space þannig að það sem þetta myndi gera þetta myndi redda okkur ef við píluvirkin skilur eftir enter talk við viljum þetta geta það upp hérna og svo getur við farið í Jetline Þetta núna myndi þetta virka ágætlega af því þetta bara losar okkur við þetta white space drasl sem þarna á milli og hérna það merkingin með þessu þannig að ok, hvað eru þá rauninni búin að vera að fara yfir jú, við getum nota Jetline til þess að forða okkur frá því að seta allt og mikið inn í hérna karakterfylkið þannig að sé fara að fara út fyrir plásið sem það hefur getum nota Jetline til þess En ef við erum að blanda saman svona að lesa með píluvirkjanum og lesa með Jetline að þá þurfum alltaf að passa okkur. Eftir við erum búin að nota píluvirkjan og áður við notum Jetline þá getum við sett inn þetta síðan píla Vafes og það getur upp White Space tóknið sem við skilja eftir. Ok, spurningar, fattið hvað að ræða? Einhver spurningar um þetta? Hérna í bókinni að þar hann með dæmi sko við getum gert þetta svona en svo stundum í bókinni ég veit ekki alveg af hverju nema einhver sérlaust sjálfur með grunar að þetta sé til þess að fleiri þróunar umhverju ráði við að sé eitthvað, já Já, nú gæti ég til dæmis hérna Ok, ef ég keyri þetta núna að segjum hérna að þetta sé bara ég ætla að breyta þess aðeins ég nefnir ekki slá 20 staði 5, ég ætla að setja hérna 5 nú ég bara með 5 á lengd hérna og ég ætla að segja Jetline þá að
þetta fimm á lengd hérna. Og svo keyri ég þetta upp. Og þá, nú ég að slá fyrirtextan hérna og ég ætla að skrifa Jón þar. Og það skrifa út Jón. Nú erum komin í Getline. Ég hef nú kannski átt að hafa en, hérna endell hérna á eftir eftir ég skrifa á texti. En nú erum komin í þetta Getline og ég að skrifa inn. Og ég ætla að skrifa Halldórsson. Og svo skrifar hann út það sem ég las inn. Og þá sérðu, það kemur bara H-A-L-L. Af því að, þó ég hafi skrifað Halldórsson, þá sagði hérna Getline, plássið bara 5 og það eitt fyrir, eitt pláss fyrir bænari 0, þannig ég get bara tekið fjóra stafi sem þá H-A-L-L. Það það sem Getline gerir fyrir okkur. Það bara hendur út restinni, þannig við syngjar að valta yfir eitthvað minni fyrir aftan sem ykkur annar breyta á. Ok. Fyrir spurningar? Nei, þetta white space, það í rauninni bara það að það sem ég sló inn, ef ég hugsa bara um allan innsláttinn, ég sagði reyndar Jón Halldórsson, sem ég hefði sagt Jón Pétursson, þá skrifaði J og N og ég notaði C inn til að, eða píluvirkjan, til að lesa inn þetta J og N og hann stoppar bara hér, þannig að þetta endertákn eftir. Sem væri allt í lagi ef ég myndi aftur nota píluvirkjan til að lesa inn en nú fer ég að nota Getline og þetta Getline það bara túlkar þetta eins og af því að þetta eftir eins og innslátturinn sé búinn en þetta white space og bara losaði mig við þetta endertók sem hengur inn, hangir inni eða hekk inni það tekur burtu white space það getur upp öll white space þangar til ég kem að einhverju sem eitthvað annað en white space ég hefði getað ítt inn 20.000 enter Það hefur bara það hefur tekið öll þessi 20 endir út. Bara það getur upp white space tá þar til hún fær eitthvað annað en white space. Fyrir spurningar? Jú, það hefði verið kannski eðlilegast að gera bara getlan bæði á texti 1 og texti 2. En hér var ég bara að reyna að skýra út af hverju ég að nota þetta white space. Þess vegna hafði ég píluvirkjan á öðrum staðnum og Getline á hínum. Ef ég hefði notað Getline á báðum stöðum, þá hefði ekki þurft að nota white space-ið. Það bara þegar ég að svissa á milli píluvirkjans og Getline sem ég þarf að nota. Kannski hefði dæmið verið betra ef ég lesið inn einhvern indikar hérna á undan þegar ég var eðlilegt að nota píluvirkjan þar. Fleiri spurningar? Skiljið þið hvað um að ræða? Síðast að tækja verið spurningu. Nei, ég nota þetta white space ef ég að flakka á milli, ef ég byrja að nota píluvirkja og fer svo í Getline þá nota ég white space á milli út af fyrir sig máttu alveg nota white space oftar heldur þarft, það skaðar ekkert en við þurfum að nota, ef ég nota píluvirkjan og fer svo í Getline þá þurfum við að nota það